Ipang. Gusto damon suntok. Yan. Gusto sini na little chow ulit na naka-helmet. Turok bang. Turok yun. Turok pa. Turok pa sa prop. Hook. Sige. Shung. Yan. Mga idol, maganda masanay din yung bata sa ganito naka headgear para sanay na sila gumalaw na naka headgear. Yan. Saka dagdag resistensya din yan. Marunong nila alam nila dalhin yung resistensya nila, yung stamina nila. Yan. Sige. Saka pampatibay ng mata yan. Pampatalas ng mata. Pampabilis. Yan. Sige. Lakas na sumuntok. Tumatalbog na yung panchimbag. Kaya na salubungin. Kaya na pahintuin sa suntok lang. Okay.